Khudiba la, Isaiah 47:6 la chue. Isaiah 47:6. Aronung nyümong la, Jakob chahnü trahchocho Israelrü singdong kyo arüh ranung, ko arüh chahnü anu chüro abi binung, arüh chahnü sicho singsinü limih jinung. Ba hi 47:6 la chani. As 28:16 tinü ta kire, 28:16 la. Ade, akohba Abüdongba-nü hita yore. Ihnü Zion la achungchung ko akhümkhüm achungdi müdongre. Hütsüla apümba mülungsa tsü hiroh-i chah lile. Achungchung yudsi tsü arangchosü lile. Hiba hi Tsingrangba yu lile. Chongla sade lanü sochinü Tsingrangba yu te kya ki kya kyonü changdanyere. Khode ihsanü hiba Isaiah chapter 27 ko 28, 27 ko 8 hila chungnü. Hiba hila Israelrü ko Judarü chahnü ihsanü lesson amüchonung adrong ngure. Danyi ta chochehnü, ala tsalang dunü, khüdu anyi ihsa te changda dunü, ihsanü shishonü tsinung mükamnung. Hila hiba bekhyah la, ihsanü khode tingkhinang, chapter 27, 27 la tingkhinang. Tsingrangba-nü Isaiah khyang, hiba khüi choyonü licho abi khyang münguchi jüchoba ihsanü. Hiba hi münguchi jüba hila. Israelrüti tsü Tsingrangba-nü achochicho nyitsarü khunü. Ko arühnü tusü Tsingrangba te yangthsa kang. Israelrüti tusü Tsingrangba chah tambi konü nage konü likhang. Abüdongba Tsingrang Israelrüti nengdang atsüro lümchung tu bajüba ko müchangtaba khüdu tsü Israelrü tsü shapüsi tong khüdu te müchangtachoba, vineyard te müchangtachoba ihsa ngure. Hila Abüdongba Tsingrang-nü Isaiah khunü yoba khüdu tsü, hiba shapüsi tong hi ihnü hükanung, hiba shapüsi tong hi ihnü tingkinung, hiba shapüsi tong hi ihnü hütsüri kusi kidinung, ama tsingse ihnü nyakinung, ko hiba shapüsi tong hi ihnü lede tsungkinü yobanung. Ko sünüsü hiba shapüsi tong hi rosanü, tsangyangnü mahkhang khyamüinü mütsinung. Hütsüta Abüdongba Tsingrang-nü Isaiah khunü Israelrüti nengdang müchangtachoba khüdu ihsa ngure. Hütsüta mah, danyi sürü ro ihsanü ade azengtachola, 6 la, 47:6 la, kidingcho ro tusü. Hiba hi shapüsi tong hi chah tsünü, nyümong khüdu hi ararang, ko hiba hinü, abi binung, ko hütsüba, abi biba khangnü hütsüba asi tsünü, limih atümung jingsohmüi, nünü, Abüdongba-nü Israelrüti nengdang müchangtaba ko hiba shapüsi tong te müchangtaba ko hütsüro tusü arüh nengdang lümchung ko athingki hütsüta yochehchoba ihsa ngure. Chünye, hiba hi münguchi hi Israelrüti nengdang te Isaiah khyang jücho, hütsü kyonü chünye ihsa limih la mii ihsanü yujeba ya, hi ati tikeh ya liang, ko Abüdongba-nü chocho tikeh ko angba khüdu ihsanü nguba khüdu tsü, chünye limih la ihsanü tingkhinang. Israel limih tsü ihsanü lümtingde, azikyo yucho khüdu lile. Tanye anyi azikyo yucho khüdu lile sala, shutsa la dila ihsanü khode tingkhinang, amüdherünü yoba tsü, hiba Israel lilanü, singsi longsi, alang jüre dashi arühnü export thsareba, limih balong king arühnü müthehchireba, Israelrüti. Singsi longsi alang papa di Israel lilanü, chüronü, arühnü limih balong king hütsüta, sisa khode müthehba arühnü nguchiyare, amüdherüti yoba. Hütsüta mah, tanye sü, shutsa la tsü, arüh nguchi müyangki atümung la, hütsüro tusü, chitha khode la tsü lile, lüpcho atümung la arüh, bekhuti yachoba. Mahkhang sitsa bala de yocho roh-i. Singsi longsi hiba la tsü lile, parü limih te, parü limih ati te müchangtade, arüh, azikyo limih khüdu thsanye sala, arühnü, hütsüro tusü, singsi longsi, hiri nguchicho konü, arüh, anengdang shinyi nü hiba tsünü ya jo sangore. Anyüu la ro khana khode amüla alilang sü thali nü shang ihsanü tingkhinang, hiba hi, shapüsi shapung, mahkhang shapüsi sha, hi Tsingrangba-nü hita du nguchichoba ko. Tsingrangba-nü Israelrüti te shapüsi sha te müchangtaba, hita du müchangtachoba. Tanye shapüsi sha hi tsü, hinü khyamüsü amüchichi abinü, ata shonü tsiba khang asisi Tsingrangba-rü yu hi yusi atsa hi tsü, nini atümungnü shuching sohnungba nengdang, Tsingrangba-rü nü ti atsa lichonü, Abüdongba Tsingrang-nü Israelrüti tsü, shükusi shüke, mahkhang shimsike khüdu hütsübe, müchangtacho ihsa nore. Hi adüzü, kongke tsü Tsingrangba-nü yonyiba khüdu tsü, Abüdongba Tsingrang-nü, hütsüroh-i tsü Israelrüti khütoi müiro, Israelrüti khütoi rütaro, Abüdongba Tsingrang-nü Israelrüti khütoi hütsüroh-i tsü arüh nengdang tingiro, hütsüba tsü müdhesohnungba khyanglangnü, Abüdongba Tsingrang-nü hütsüba müchangtacho khüdu ngure. Anyüla, roko khanglang, Tsingrangba-nü Israelrüti nengdang, hiroh-i lümchung atsa, arüh tsü hütsüroh-i kangsohnung, hütsüroh-i shuchehsohnungba, nü tingke lümchung atsa hiroh-i, Abüdongba-nü Israelrüti nengdang chungnü yuje nyesüla, Israelrüti nengdang müichicho ngure. Arüh akangla Abüdongba lümchung khüi arüh nengdang atsa yoko jüro, hiba hi müichikonü arühnü münyi la du. Arühnü yocho münyiba la du. Arühnü hütsüroh-i Tsingrangba-rü nyümba la du. Arühnü Tsingrangba-rü pehjüba la du. Arüh akang hütsü chah tsü ngakiko, chakiko, lichoba ihsa ngure. Hütsü khyanglangnü ihsanü azengtacho adrong, papa papa tinü ihsa nguba tsü. Adrongbi Israelrüti arüh longchocho ngure. Adrongbi Israelrüti arüh ngasehchoba ngure. Arüh ngasehba tsü arorüh kihla züduba. Mahkhang adrongbi Israelrüti hütsüroh-i tusü yangthsilang exile la lichoba ihsa ngure. Suro amütsala, tsatsa amütsala, parünü khingchi libala. Mahkhang hütsüroh-i parü pohki kamnü hitibala du. Israelrüti hütsüba suro chingla licho ngure. Arüh yangditi adrongbi khümchoba, arüh yangditba, ko arüh tatiti adrongbi, hütsüroh-i arorütinü mah, kohchinü hitichoba, ihsanü hütsü sakuba tsü tsü ngure. Arüh limüdümti ihsanü timüde kang adrongbi, alih sungsung kang lichoba. Mahkhang arüh yo pohkiti tsü, timüde kang arüh pohkiti tsü, kangnungrüti lanungchi tsüba, kangsoh lichoba cho. Hiri adrongbi Israel akangla, mükohchoba. Kang shidechoba ihsa ngure. Tsü khüta chonü, ko ihsanü lümchunge. Tsingrangba-rü yukhaba arüh michah lichoba. Arüh te yonü linyesüla, arühnü Abüdongba lümchung tsü müichi licho kung. Abüdongba lümchung la mütsehcho kudunü, arüh akangla hütsüroh-i tusü, Tsingrangba yu müicho kunü. Hütsüba suro lili tsü mükohchoba ihsa ngure. Chenge, ihsa yuzirüti sü. Ihsa atümung te müchangtanyeba, ko ihsa atümung te Israelrüti chahnü, ko Judarüti chahnü, ihsa te nyichonyeba, lesson nyichonyeba khüdu tsü. Ihsa atümung nengdang Abüdongba Tsingrang ihsa khyang sü, nü tingke ujüle ko. Ihsa atümung nengdang Tsingrangba ihsa khyang sü, lümchung ujüle ko. Tange, Israelrü ko Judarüti kyo ihsanü sü Tsingrangba-rü lümchung la mühungchikang. Tsingrangba-rü lümchung la tsü mülichikang. Tsingrangba-rü tingkecho la tsü kukhi akang tsü mütsehchikang. Nyümong khüdu arüh kyo ihsa sü khünung. Arüh kyo nyümong khüdu ihsa sü hütsüroh-i tusü longchonung. Arüh kyo nyümong khüdu ihsa sü nyümaitinung. Nü kangba, ih kangba, ih liba, hiri apüm tsü nyümong khüdu la asungsung kangminung ko. Nyümong khüdu ihsa beking liba ite nyümong khüdu la ihsa hütsüba kukhi, hütsüba akang, hütsüba limüdüm tsü, alih sungsung ro khüdu kangminung. Nü hi kangminung. Akang la tsü linung kole, akang tsü yingnü, hütsüroh-i tusü akang la tsü shichinü linung kole, tangi sü hütsüroh-i tusü, ihsa akang Tsingrangba-rü lümchung la mülikhang. Lüpcho kangchi linye, nünü mütsuchinung, ihnü mütsuchinung, ihsanü müyuchinung, hütsüba tsü Tsingrangba-rü yukhaba tsü ihsa akang la sü thsale. Hütsüeko, hila ihsanü müdheba khünyi takula, Abüdongba-nü arüh te yoba khüdu tsü. Nührünü mümülichikhang. Nührünü mümülichikhang, ihnü nührü khyang mülang müchiba ko. Tsingrangba-nü yoba tsü ko. Arüh münyi, arüh thsamiba tsü. Abüdongba Tsingrang jingte arühnü münyingchokhang. Arühnü hütsüroh-i tusü mülang tsü müchingkhang, Abüdongba Tsingrang-nü mülang müpehjünung konü, Abüdongba Tsingrang-nü yolichoba. Hütsü ihsa ngure, tunüo Tsingrangba-nü Israelrüti nengdang, tsatsa atsa yangde atsa yangde. Khode ihsanü chapter 41 la, ihsanü la, himüla jünenü. Isaiah-nü, abi hiba bekhyah la, choyonü ro bekhyah kula. Hütsüro abi choyonü tsü bi bekhyah kula, hiba bekhyah chapter 41 la jünenü, Juda ko Israel anyüh changcho licho ba ngure. Hütsüro changcho li bekhyah la. Isaiah-nü, hiba Judarüti kangsohnung nengdang. Arüh amüla yasi licho konü arüh tsehchinung nengdang. Arüh khyang müza mübisohnungba, kangsohnungba, mahkhang yangsohnungba nü tingkila, hiba Abüdongba Tsingrang-nü Isaiah tsü müthehchoba ihsa ngure. Hütsüba Isaiah-nü Judarüti te hita yocho, chapter 41 la tsü, Abüdongba Tsingrang, rinang nührü michah chüronung nengdang. Abüdongba Tsingrang, hütsüroh-i achangba nührü michah ronung lile ko. Abi kheh amüling, hütsüroh-i nührü michah ronungba lile ko, konü, arüh te hütsüba, müngucheh tsü, Tsingrangba-nü chodachoba, hütsü Judarüti te chodade, Judarüti ido lalingcho. Arühnü Isaiah azikehrü, ko Isaiah chonurü te arühnü lalingba tsü. Hiba hi asanü la, mahkhang khaya Abüdongba-nü nguchinung liro hütsünü ihrü ro müchinung. Ihrü khangnü ro müchinung. Mahkhang hiba hinü ihrü chah mütsakehnung. Ihrü Judarüti te mah. Ta hi Israelrüti te yochoba. Hütsütanü arühnü, arüh generally nyamnü. Mahkhang ihrü tsü tu lile, ihrü tu mütsanung konü, arühnü hütsüba la. Müjamaringba, Abüdongba-nü achangba hi ronung liba. Abüdongba kheh amüling arüh michah kharonung liba tsü, arühnü müjamaringba khangnü müsing ala shibasa. Tusachonü, arühnü tsü Abüdongba te nyinü, Abüdongba müngucheh ngurü chorüti te nyinü, che nengdang, hütsüroh-i tsü müsing ala shibasa. Arühnü, Assyriarü ko Egyptrüti chah, nungnangko, arüh te shomnü thsachiko arüh ko nyichoba sangre. Tusachonü münü, hiba bekhyah la, Assyriarü ko Egyptrüti khütang, hütsüba bekhyah la, tase azi, arüh nyichoba tase azi. Tuturonye Assyriarünü kuchine, tuturonye Egyptrünü arüh nengdang yachoneba, arüh yo anyicheh lümlong tsü hütsüba la, nyicho konü arühnü Abüdongba Tsingrang te nyinü, mahkhang münguchehrüti te nyinü, choyohrüti te nyinü hütsüba tsü, lalingchoba tsü, nyiba tsü, ngure. Chapter 22 khüdulanü 15 la, khode ihsanü ngu tsü, hila. Bebürü ngure, langnürü ngure, ko asü chonurüti ngure. Hiri chonurü, hiri bebürü, hiri langnürüti tsü, arüh akang Timothy kang, hila Abüdongba Tsingrang-nü arüh kang müza süchoba, müza nü süchoba. Mahkhang hütsüroh-i tsü, arüh hiri nyitsarüti, langnürü hiri, bebürü hiri, chonurüti hiri tsü, yongkha yongkha süchoba tsü. Arüh yongkha yongcho konü, arüh müchamüraba hi konü, Israel eba Juda lila, nyitsarüti adrong arüh, hiri langnürüti, bebürüti, müngucheh ngurüti, mahkhang chonurüti ya konü, arüh to müngucheh ngurüba. Hütsüba chingila licho. Hütsü konü arühnü Tsingrangba yu yuchirü, tanye arühnü müchamürü konü arühnü nüchokirü. Tsingrangba-nü arüh te chodanyesü arühnü hiba tsü nguchikhangnü münguchicho ko hütsüroh-i müsichonü arüh akang münguchiko hütsüba ching surola. Hiri bebürüti, hiri langnürüti, chonurüti, Juda lila, hiri nyashiba ihsanü. Hütsü du mah, tanyesüla, khode dirü Isaiah-nü, arüh te, hi amütsalang ko, hi Abüdongba-nü ta nguchi biyore ko, mahkhang hi münyi ko, konü, arüh mütsacho nengdang, arüh mülichinung nengdang, arüh müzanung nengdang, khode dirü Isaiah-nü, hütsüroh-i tsü, abi te, hiri Judarüti te yorünü, hütsütade arühnü, arüh te hiba Isaiah te müchangkichoba ihsanü. Arühnü münyichoba ihsanü. Arühnü hütsüba yu suchile, Tsingrangba-nü chodaba yu hütsünü, müthupi yu choba ihsanü. Hütsüba ching yu surola, nyichoe ihsanü. Hütsü kyo, chingyesü, ihsa shangla sü Timothy kang. Juda lila tukhi dikeh yacho, Naga lila nyi ching ihsa hütsüba surola chingla yacho ihsanü. Adrongbi, yongkha, mahkhang müchamüraba hi konü. Hiba kukhila licho konü, ihsa nyitsarüti akang sümosürübai. Hiba yongkha hinü, ihsa kuthsi nyi ako müzat kangcheh kangchehrübai. Hiba yongkha hi konü, ihsa nyi suro ako müsanyang sürübai. Ihsa chingki amütsala, ihsa tamo chehrübai. Hi konü, ihsa kukhila, chungcha hirorübai. Amüni hirorübai. Chelarüti te nyinü, ramütsaba tsü, tongte tsü yongkha hirorünü, ihsa nyi tongte ramütsaba hirorübai. Hütsü ihsa te akang la dikeh yachoba, hütsü du mah, tanye kukhila, lashi dikehchoba adrong. Nyitsarüti kurüm kushi, shangrü müyurü te nyinü, ihsa khode yongkha yinü, mükhichiba adrong mütorü. Ko, hiri suro nang baba konü, ihsa Tsingrangba te nyinü zanü ihsa. Hi konü ihsa kukhila sü, asungsa dikeh. Tamajo ihsa ya, yongkha yongrü mümünung kole, tanye, yongkha yongrü sürü kukhi liro, arüh kukhila, hiroh-i suro amütsa adrong dikeh yale ko, ko arühnü hiri apüm experience thsane yale ko, hütsüroh-i ihsa. Israel bekhyah mah nü he, Juda bekhyah mah nü he, tanye ching ihsa shangla nü he, hiri tsumücha yongchaba ihsa, ta khila nü dikeh yachoba ihsa. Hi Abüdongba-nü mükhenyere. Hiba hi tsü Abüdongba-nü mükhenyere. Ihsa mii nü nguchi kang, hiri te nü za nü ba khana tongte kule. Anyüh la ro kang nü, ihsa nü Timothy te. Hila kuba zungza. Nyitsarütinü. Hütsüba liba liba dang la Jihudarütinü Tsingrangba rü yu. Arüh michah münguchehchehba, arüh michah chorujüba, arühnü mütong müdhechehko. Arühnü münyichehko, nyümnungba dikehchehko, chonungba dikehchehko. Asa, arüh te khyang nü tsüta lichoba ihsa nü. Chünye ihsa te khyang nü tingki. Ihsa te nü nü müchang kangke. Ihsa nü nü te ashibülung rorübai. Ashibülung roba khyang ihsa nü te Tsingrangba yu bichirübai. Tsingrangba baba te yu nü baba te ihsa te chingkirübai. Münguchehnungti nü baba te ihsa te yorübai. Mahkhang atsüro yusa. Choyorüti ihsa te papa ihsa nguchi münungba, nengdang ihsa te mahkhang ihsa kang nung nengdang yorübai, tanye, nyitsarüti khürünü, yujeba, yutsürüti mülichi nyanto. Tsingrangba yu yuchiba te. Khode jere tsingrangba, Tsingrangba yu yuchirünü, o, hiro khide yorübai. Hi akang hi, hiba hi, hiro khide müchangtale. Hi kang te mütsa müchangtale. Zeko, hi mülichiba ya, hi amüsa kang ya, ko nyitsarüti mülichiba. Kani nyitsarüti atang atesa. Tsingrangba yu nyitsarü yuchi ta te ko hana. Ihsanü, nyi mütho te ko hana. Adela, khüta khüta sü tsing sü ihsa kang na aleba khüta male. Ihsa kang na athaba khüta male. Ihsa kang na ya yuchi ya ko na mülichi na chungchiba khüta male. Tunüo ko na ihsa nyitsarüti Tsingrangba yu müthoba. Arüh bekhyah Juda la liba nyitsarüti nü. Choyorüti nü yoba cho, arühnü mütümchehko. Choyorütinü, arüh te tsingba, Tsingrangba nü te chodaba la, arühnü mütümchehko. Hütsü khyanglang, arühnü hibi apüm yuzi iti tsü la sa ko. Ini yochola Assyria la ko, atsüro yusa. Ijip te shangrü thsashin, arüh te azingda chokanü, arüh te müyangrü thsanü, arüh chah kangpiko, arüh chah ngate ko choba thsanü. Abüdongba Tsingrang, ninglang khinü, atsüro yusa, shurü roh-i mükhehcho. Abüdongba-nü ninglang khinü, mahkhang atsüro yusa, tsingro yusa, anyemüyangnung atranungki, nührü yang mükhehcho Mesia, arühnü drone müngucho, arühnü ring müngucho thsanü. Tunüo khyang, ini yodi choro yusa. Iri atümung lang thre rong liba hi atümung la tsü, Ijip rüti ni ri kuchong. Assyria rüti ni ri chong ti ni ko, arüh alümti. Abüdongba-nü, Ijip rü tsü mükohnung roh-i, Abüdongba-nü Assyria rü tsü mükohnung roh-i, sa arüh lümnü, tsüba choba thsanü ko. Hütsü khyanglang arühnü Tsingrangba tsü, mütü müying müli bekhyah kula. Isaiah te Abüdongba-nü lota chodaba kula. Ihnü azingda choda choro. Ihnü Zion la, atingting ko akhangkhang nung nung roh-i. Azingda yochoba. Hiba hi nung mütongba hi. Akhangkhang nung hi tsü, atingti nung hi tsü ihsanü tunüo ko, tingnü müdhekhang, hiba hi tsü. Jisu Khrista nengdang yochoba thsanü. Jisu, hiba akhingdi lung hi tsü Jisu Khrista nengdang. Kang ashin, kang hajar ashin bilang nü, Abüdongba Tsingrang Isaiah te misha choba, hütsüba yu khyah khüdu lile. Hütsüeko, hiba lung hi, atingting khüya akhangkhang liro, akhingdi lung liro, hiba lung la, sürü yu tsikhunü, hütsüro hiba yang rorünü, hütsü sürü Jisu Khrista yang rorünü, arüh la, akyashang. Arüh la atsiki chanung, arüh la akang kangchon, arüh akang chon minung ko, arüh akang minung. Hütsüta, hiba lung kunü, yonyiba ta sa kulile. Hütsüeko, ihsa, tsingang yebong, amüla ronye, mahkhang kiti sa ronye, kaya Abüdongba yula yonilo, hiba lung michah sürünü kangpi lilo. Hütsüba lung michah arüh akang ngate ko arüh yutsi ko lilo. Iri atümung tsü atsüro lang thre lo yesüla, mühi tsichi. Arüh kangkang ya. Ko amünyi lang thre liba, ya atümung tsü, hiba akhingdi lung khe Jisu Khrista liro, abi künü atümung kuchi. Iri atümung münyi ti tsü, abinü, wo pechi nüba, ko atsüba tsü, sünü wo penung kha Khrista kuchi. Sünü müsachi penung kha Khrista kuchi, müsachi penung kha. Hütsüeko, yutsirüti shomüla hüba rong, khütoi ko Ihsanü kangchini atrungbi Jisu Khrista ihsa kukhi la ihsa akang la alungshung müthsasohre. Akhingdi lung müthsasohre ko, atsü khyang tunü. Atsü müthsasohre ihsa ki atrungbi atsa kang kare, azi yo lo sho mani ihsa yutsirüti khüba de ko. Shasha ta ba ba ta tsü ko, atsü ko. Abüdongba nü, nyümong khüdu ihsa michah sü thsale nüsüla, hiroh-i dusa, alimih tsü ko pinungba, mahkhang yukhanungba, achangka nyümong khüdu roh-i, ihsa kang nyümba Tsingrangba pinungba lile, ko roshi pinungba lile. Atsüko, atsüba nyümong roh-i. Ihsa asusu likhang, ihsa münyila likhang, ihsa mümülichi likhang, abu bela, Jisu bin, tama shi bin, nüsü, nüsü bin, isu bin, achingcho müli hata. Hütsüba chingki la ihsa suro tsinung, ihsa lili, hütsüla tsinung ba lile. Tanye sila, kaya Abüdongba-nü akhingki dung, te Khrista nengdang, yonü yo, sürünü, yocho la, hütsüta tampiba, hütsüta nühiba, hütsüta jekeba lila. Arüh, kya mala ronye, tsinung mo ronye, alio sürünye, mama hachinung la, arüh, chungchung ya macheko. Chungchung yaba, chungchung yaba, yuzirü kutsang ihsa mama kanung la, shonung bekya, tashi ko, ene,